Halo teman semua, kita ketemu lagi di channelnya Bang Rekar. Di video ini yang kita bahas permasalahannya simple ya, simple. Kenapa saya bilang simple? Orang terkadang sering mendapat permasalahan, motornya mati, mogok, pokoknya mati lah ya, nggak bisa hidup. Nah, dalam kasus ini contoh di starternya hidup tapi nggak starternya angkat tapi mesinnya nggak hidup-hidup, di selah atau di engkol nggak hidup-hidup. Nah, kalau kejadian seperti ini gak usah panik, gak usah bingung. Kenapa saya bilang gak usah bingung? Karena kalau sebenarnya kita tahu konsep mesin itu, konsep cara kerja mesin itu, kenapa bisa hidup, kita nggak bakalan pening. Kita tinggal menyelesaikan saja. Jadi untuk konsep dasar mesin itu bisa hidup, mesin segala mesin yang menggunakan bahan bakar, mau mesin itu eh, mesin kecil seperti mesin babat, mesin potong rumput, mesin motor, mesin mobil, mesin truk, mesin apa, sampai mesin yang paling besar selama dia masih menggunakan bahan bakar kayak bensin sama solar, itu konsep dasarnya sama. Jadi konsep dasar mesin itu ada 3 dasar yang bisa membuat mesin itu hidup, ada 3. Yang pertama, adanya bahan bakar. Yang kedua, adanya kompresi. Yang ketiga, adanya sumber api. Nah, tiga-tiganya kita akan jelaskan satu persatu. Yang pertama tadi ada bahan bakar, kita jabarkan satu-satu. Yang dimaksud dengan adanya bahan bakar itu minyak turun dari tangki. Nah, kita harus tahu larinya kemana. Nah, kalau yang pakai karburator, larinya ke karburator. Yang pakai injeksi, larinya ke throttle body, ke injektor. Nah, habis itu masuknya ke ruang bakar, atau bisa dibilang bahasa Jawa bilang silinder kop, orang Medan bilang deksel. Melalui apa? Melalui klep. Nah, kalau ini masih ada, artinya masih berjalan, kita periksa ke faktor yang kedua. Faktor kedua itu kompresi. Apa yang disebut kompresi? Mungkin di video sebelumnya saya udah pernah sebutkan apa itu kompresi. Kita bahas singkatnya aja. Kompresi itu adalah daya yang dihasilkan piston untuk menekan campuran bahan bakar dan angin yang masuk ke dalam ruang bakar. Nah, yang kita perlu cek dari kompresi ini adalah adanya kebocoran di klep, adanya kebocoran di packing silinder kop atau deksel, dan adanya kebocoran di bagian ring piston. Cara ngeceknya satu-satu seperti apa? Tinggal kamu lepas busi, tekan, tutup lubang businya pakai jari aja, tutup engkol. Dia meledak enggak? Kalau enggak meledak berarti memang bocor. Nah, tinggal dibongkar, cari tahu di mana, entah memang di klepnya yang udah mungkin bergerak, butuh diskur, atau mungkin ringnya yang udah mulai mati, nggak ngembang balik lagi. Nah, tinggal ganti ring. Nah, itu tadi faktor yang kedua. Yang pertama tadi kita ingatkan lagi, adanya bahan bakar. Yang kedua adanya kompresi, dan yang ketiga adanya sumber api. Nah, sumber api ini ada 2 jenis menurut jenis bahan bakarnya. Kalau jenis bahan bakarnya itu bensin, dia sumber apinya berada dari busi. Nah, kalau dia bahan bakarnya solar seperti mobil diesel, itu sumber apinya dihasilkan dari kompresi yang tinggi. Akibat kompresi yang tinggi, maka sifat bahan bakar itu jika ditekan terlalu tinggi maka akan menyala sendiri dengan otomatis. Itu kalau di mesin diesel. Kalau di mesin di mesin bensin, dia dibantu oleh busi. Makanya di mesin bensin itu
kompresinya nggak tinggi-tinggi amat lah kalau bawaan showroom. Biasa ada range-nya dari 8:1 sampai 11:1. Biasanya 11:1 itu udah pakai radiator, tambahan ada lagi pendingin oli. Nah, kalau motornya mati, maka yang harus dicek itu adalah tiga faktor tadi. Adanya bahan bakar, turun nggak sampai ke ruang bakar, kompresi ada nggak, yang ketiga ada nggak api. Nah, untuk di bagian pengapian, terutama di bagian mesin yang bensin, untuk bagian pengapian kita harus tahu dari mana sumber api yang sampai ke busi. Jadi busi itu tidak menyala dengan sendirinya. Kenapa? Karena api busi itu semuanya bersumber dari sepul yang ada di bagian magnet gulungan itu loh. Nah, dari sana dari sana sumber apinya ada yang ke kimprop atau orang bilang regulator, baru masuk lagi ke CDI, ada yang ke baterai, ke kunci kontak dan segala macam, dan akhirnya ke koil dan terakhir berada di busi. Nah, kalau biasanya yang sering penyakitan itu biasanya busi, tapi kalau memang busi masih bagus perlu dicek ke arah yang bawah, artinya berurutan sampai ke sepul. Nah, kalau sepulnya udah gosong, otomatis mesinnya bakalan hidup, karena di mesin motor itu sepul itu berfungsi sebagai pembangkit tenaga listrik. Kenapa saya bilang seperti itu? Karena memang konsepnya yang ada di sepeda motor itu seperti memang pembangkit listrik atau genset kita bilang bahasa kasarnya. Karena ada perpaduan di sana magnet dan gulungan tembaga yang menghasilkan listrik. Semakin tinggi RPM mesin, maka semakin besar listrik yang dihasilkan. Keluar listrik dari sepul masuk ke kimprop atau regulator, disitulah dinetralkan sesuai dengan batasan baterai yang dipakai, biasa 12 volt. Nah, dari regulator ini masuk ke baterai 12 volt sampai ke CDI, sampai ke coil, sampai kunci kontak, sampai ke busi. Nah, jadi intinya kalau motornya mati mogok, itu yang 3 tadi yang perlu dicek. Jadi nggak usah pening-pening lagi. Ada satu pertanyaan dulu saya tanyakan sama teman. Pertanyaannya ini sekedar cerita ya, biar jangan anggap sepele gitu loh. Pernah saya pertanyakan dulu sama teman, bukan masalah nguji, cuma pengen tahu aja. Dulu saya belum tahu memang. Pertanyaan seperti ini. Kenapa mesin sepeda motor atau mobil kalau kunci kontak dimatikan mesinnya ikut mati? Kalau andai kalau dibawakan ke bahasa tekniknya pasti ada jawabannya. Nah, kebanyakan orang nggak sampai ke sana mikirnya, nggak sampai ke sana pembahasannya. Malah kita diketawai. Jujur dulu saya itu nanya karena pengen tahu. Jadi saya tanyakan dulu, orangnya jawab malah gini. Itu teman saya dulu. Jawabnya malah gini, loh, emang iyalah kan fungsi kunci kontak kan biar mati motornya katanya. Itu jawabannya kalau bisa dibilang jawaban umum, nggak spesifik gitu loh. Kenapa saya bilang nggak spesifik jawabannya? Setelah saya telusuri dan belajar lagi, ternyata jawabannya adalah setelah kunci kontak dimatikan, arus listrik yang dari CDI ke coil itu harusnya arus listrik yang dari CDI ke coil itu harus ngalir dulu ke kunci kontak. Nah, di kunci kontak memang jawabannya benar kan, dimatikan kunci kontak yang mati mesin. Tapi sebenarnya yang dimatikan adalah apinya tadi. Setelah kunci kontak dimatikan, maka aliran listrik dari CDI ke busi itu terpotong. Berdasarkan konsep yang 3 tadi, mesin bisa hidup karena ada tiga faktor. Yang pertama bahan bakar, kedua kompresi, ketiga api. Nah, fungsi kunci kontak adalah menghilangkan salah satu faktor tadi, yaitu pengapian. Tinggal 2.
Jadi konsep mesin tadi salah satu dari tiga faktor ini tidak ada, maka mesin tidak akan hidup. Salah satu atau bahkan dua atau bahkan tiga. Jadi harus tiga-tiganya ada di dalam mesin itu. Makanya jawabannya seperti itu. Ini sekedar cerita. Pahami dulu konsep mesin untuk teman-teman buat teman-teman yang mau belajar mesin ya. Kita kasih gambaran dulu, gambaran konsep dasarnya biar nanti enggak asal bisa bongkar bisa masang. Kalau bisa bongkar bisa masang, untuk apa dibongkar mesin bagus terus dipasang lagi, kan nggak ada guna. Kita kan pengen cari tahu permasalahan motor kita yang penyakitan apa, di mana masalahnya, nah kita bongkar, kita bagusi jadi. Nah bukan sekedar bongkar. Untuk tahap bongkar dan rakit mesinnya nanti saya bahas di video selanjutnya lagi. Ada apa ya, ada panduan sebenarnya dari semua pabrikan motor itu, spare part apa aja yang ada di dalam motor itu. Contoh, kita mau bongkar sepeda motor yang belum pernah kita bongkar. Dulu pengalaman saya dulu bongkar Pixen, saya belum pernah bongkar, saya tidak berani. Setelah saya cari tahu berkat teman-teman yang kerja di showroom segala macam, saya dapat info. Nanti saya buatkan di video berikutnya lagi, jadi jangan takut, nanti saya buatkan videonya lagi tentang pedoman bongkar segala sepeda motor. Yang penting intinya jangan apa ya, harus pandailah bermain logika, itu aja intinya. Nah sekian dulu pembahasan kita hari ini, semoga membantu teman-teman semua. Untuk bagi-bagi yang apa ya, yang baru belajar, kalau udah pro ya lewatkan aja video ini. Sekian dan terima kasih, semoga bermanfaat. Salam Horas dari saya di Medan.